if o tseba ntate o dula a tsoetswe ke eng o etsa ngo o clean o bontshe ntate se ayikho into engiyenzayo ngisuke ngiclean so ngisuke ngimbhekile ngisuka ngizibonela nayo Uyabonelwa yes ukuvukelwa isnature angeke uthikise nature masikhuluma ngomntana lo mgcobisa ibaby oil eyibunini ugwayi bakho uyavuvuka cha I'm feeling next umntana umfazi wakho sekayasaba ngoba siphile emhlabeni okhuwele manje sekafuna ukuthi umntana kasisi wakhe abe safe so angibona into angenzayo yona ngicabangela khona into angenzayo le wrong so ngiyayibona izinto eyi-1 efana understand ukuthi ukukhulisile babakho kodwa umfazi wakhe ayemphathi kahle yes ngiyaphina ngezisha then ngifuna futhi ngifuna ukupheka so wena upheka ayirati ngomzama kore ha uqala uqinisa mumofathi sobonana dibona umuntu wantata dutsiwe uyahamba nekathi uyahlala futhi ibunini njengoba ngaka noma ngaba na 50 mina ngisaphila uyoloko awumntwana kimi baba ohlala umntwana kimi ngicobisa ibaby oil uyambona ukuthi umntwana akana problem umntwana akajoli akazi next ngumfana so uzobonani nje ekubeni angazi alo ngithatha njengoba ngubaba kuyi ngiyiguidance yakhe ni-protection yakhe umuntu omdala ngiyathanda lokuthi abona yena ke umsadi mo yena never abonele ngwana. Hello, I am so super excited to be here, excited about the new episode we got to have today, and that's exactly all about Street Channel. For those who don't know me, I am Lady Blue, and for those who already know me, thanks for always tuning in, without forgetting to share the viewers. Sorry guys, the subscribe, the family, Lady Blue thing, and so guys, I can't get the jodi to the follow go Instagram, they go TikTok, okay, Lady Blue 080 hashtag yes baby mutomolo. So guys, can always say mami mona mutomolo. Can talk about introduce or when I'm no why let's okay nna ke mme Matsukolo wa Matsemela ke tlo reporta ka ngwana wa Oswaka ke monkile a na le 16 years so ntho ke se understanding o dula kentse di short di tepe ha cleaner wa khumama and ke dula le motho wa ntate mo na go go tswa ka matswele so ke understand go gwetsa galang ha ke zamba bua le ntata ko ntlong ke mmotso gore wena o bona jwang a ga ke ngwana motlogele so na ntshware sharp because of na go una lo tswa ka di bump shots. Okay mama go manyane like if it that pass ya ga sa man yes ale rata ke utlwa le jwale eish okay motho mo sorry o ditsa le ngwana o su ka yena o teki msilo kwa kontlong oh iseng ke o su ko kae o su la feta o ile hlokafala so na ka tiseta monka eske le mangwana hae so ke mokile ana le 16 so na tse ke dula le ena so o dula kentse di tsepe then na cleaner ke batho ba etsang so and na ke so motho molo ha cleaner o etsa jwang ke batla understand go cleaner tinne di tsepe o cleaner hona le mang ke batla di viewers di understand okay o dula kentse di tsepe na ke dula ntata ko ntlong so go mama etsa so na ke ipotse go etsa galang ke za mo bua le ena ke so o go mama wena le ntata mo ntlong di dutse ka stepe se bontshang ka mo morao mohlomong stepe se ska ka ke stepe se ska na se bontsha di bone so ke bua le ena ke re ntho eo a o ka ska etsa jalo ka rona le ntate mo ntlong a ga nna ke na bothata ke bone le bothata se ke la bona so yang o tla ka bra ke batla understand o etsang ka bra o etsa jalo o tswa ka bra ke motsoro wa etsa so a ga yena a bone go na le problem se ke la bona so di family tse ding tsona di kae di family tse ding di teng mara ba dula kwa go gole ntse di le teng but yena o ratile nna because of a re nna ke le haufi le yena and then family tse ding a ona ntate ke nna ke dula le ntate okay ke kopa botse something e motho mo wena ska o dula le motho ntate o feel ga se ntho sharp ya go ngwana o how old she's 16 years ke mtho tsana le 16 ona tsona le 28 okay ska ile 28 a o feel go bana se le motho mo le ready o feel ka reng ntate mohlomong a ka o ka etsalang ka ena hantsa bona ntho tse ba tse ba bontate ba jwang a ka thega gore and when a bona yena ke mosadi mo yena never bonele ngwana se ke la bona because of ba bontate ba lekega so na ke za mo protector but ntate yena o bona se problem so wena ntla ntlo batla go thusa ka ntse nna ke batla le nthuse ka gore le ntse gone o ntshetsa yena
aye kae ayodula le ba bang o bo mamkhulu ayodula le bona because of nna ke bona a ke feel comfortable because of so how wena pele o re bisa o ile ba thaya mo tsamaiso o buele bo mamkhulu o lo mo dudisa le bo mamkhulu ba tsamaile family tse ding o ile thaya o bua le ena na ke zamile bua le ena a rena a ka se go because of bo mamkhulu ba dule le bontate o bua ka tsela e feng ke batla ona le bad attitude a rena ke bone go tshwantse ke se go bo mamkhulu because of bo mamkhulu a ona bontate so na ke na le mo a because bo mamkhulu abana ba dule ba bontate ba dule bontate ye a tshojwana so o tshwantse dule mo banna le motho ntate mo na le motho ntate so ka mjotsa nna ke ntona I'm not happy about what she's doing are nna ke bona ke le right mo wa tshwantse ke se mo sana bontate mo ke protected ntate o reng ena ka o dula tshaba bua le monna ka tabe ke za examine bua le ena njotsa gai yana bone bothata wa bona so nna ke kopa fela hore ha le ka at least le motlose a dula le family engwe okay motomolo because of king how ene ke batla go le wena o dilo le save o feel free ntlo nya ha o dilo feel le comfortable because of na le monna ne motho nyetseng le nna ke nano teng mosadi ya ka ratang hore a ska feel comfortable ntlo nya especially if na le motho wa dilemo tsa sa fitile bo 18 20 21 a tsama ka bo matswele o sola le go ntse o tsola so ke kopa re kene motho mogolo o ska re eme mo pela charata gore fitletse ke kopa re dumelle re kene re gone o kena re bone go etsa jang yeah good ke kopa o lo sheba mfana then I get it o tla go tlontso everything is sharp ane lore montlung kunjani kumenjani mangithi kumenjani ukuthi u check iscout ukuthi abo baba ngithi ukuphi no sisi ya akere motho mo leseketsa so ka baka la hore o tsholo gore sometimes ga kena re ikenela ka di camera nenneng tsholo gore motho mothola a so tene ka yena ngwanong wa utlwisisa se re kena o tsama ka di panty o a re tse ayane no na le beta attitude shame o araba de wa ratang ka teng a mpone go ke sekhumelo sa pitse feng ha o hlo o phe mang o etsa jwang ke batla a pay ha clean mara ke tlina nakwe o tlina o rata yena wena o ka se mo jwetsa a go ka se njwetsa ka tsebo tswatse ke tse pizza o e zonda bo tlo jwetsa ntlo go yena na kwa pizza What's up? Okay. Motho mo le ke kopa re kene please. Ya, ntse tse ding motho mo lwane. E re bue le ena go. Mama ona di tsake. Ha ona di. Una le katsi ka tsai. Ai mara motho mo lwane. Na. Isa wa go fela maunki. Okay. Ka kena motho mo le ke tla late. Coco. Dumela. Oh, let's go, baby. Keleboa, Kuchi, thank you. Mutomo. Oh, he got him on a touch. Okay, ntate le guy. Kwa jama mo itse ke ntate malat. Ke tate matsema. Ma skisi spanisa how I can see bi manyana mara kelebo. O se le guy. Ke go jang se ke te. Mutomo le right. Right. Okay, ke shapo mutomo le ke tlile le mme matsimela mona. E re ke mo fefela sebaka so a le hlalosetso go wa re tlile mona nna ke Lady Blue mothomolo wa Street Journal ke thusa batho especially ha bana le mathata so ke kopa o fa mme wa ka montlong ka jeno sebaka so re yena a bue mothomolo okay before akhuluma kuqala ngicela ukubuza ama camera wani manje wenza nabantu bama camera ungasitshelanga kwenzakalani mara baba ngizamile ukukutshela ukuthi uzama akana nhlonipho uzama ohlala gqoka igcebhe so mina ngisathanda angifeel comfortable baba kuboyise so hane akudeli okay Mara manje umuntu uzama ugcoka isicembu uzama mose umntwana omncane uzama ukhuliswa yimi nawe angithi umntwana kasisi wakho sizikhulisele yena ngithi so uzama umntwana maye wena mowuwarishwa igcebhe sikazama okay mutho mo le koparetse so because of maybe mama we beile ka tsile so okay uzama mama ngolles o re se ile makgetlo a bua lwena a ke se batho ba o le bua ska emotlong lami ya ke sizulu okay sizama uba ngibhalele umama ngibhalele uyasho ukuthi aka feel comfortable siswami ngicela ungangithathi wona
Okay. Mama ungibhalele uyasho ukuthi usizama umuntu ozithandela icephe Nkosi yami nanoma aklina usizama kena ndaba ukuthi uyaphansi uklina adunusile wena kubonakala ipaint wena kubonakala ini awunandaba and umama uyasho ukuthi lento iyamstressa ngenxa ukuthi yena uhlala nomuntu wesilisa and uyazi ukuthi abantu besilisa sometimes banokuthatheka especially if so umuntu omdala una 28 mawuzodunusela ubaba abona isibuno sakho emuva manje usumama ufuna ngenze njani ke so another thing sizama umama uyasho ukuthi unokuza la eDani ukumori limpi uze namabra uze wena ugcoke ibra Nkosi yami kuhambe nebrana nani isuka iyenzwa yini ukuthi wena uze around endlini ngebra like nyani yashisa ngenze njani ngoba kusuke kushisa yashisa ngenze njani and ngiyaklina nje ngeke ngiklina so sizama umama ka feel comfortable ngayo leyo ndaba uthini wena ngaleyo ndaba hayi nama yike into engizoyenza naye lapho ukuthi wenza kanjani I don't know motho mulu wena zama atsamaya ka di bonus ha ya hantsa tsamaya atonosa antsa tlina o tholo go bona hala se bono ka mmao se ke batla go se botsa ka wena I take ya ke mo tabeng ha o tlo mo shebile o fila jwang o reng o ibona le ntshwa sharp na o go try le wena o supporta mama go tshweza mayetsang high sharp I'm not saying zama skatina diqepe wa sentwe ke tshong but ntwe ke tshong go ha sa qala a tlina atonosa a tinne ntwe ka e bontshang di bono ene wena le motho ntate o dutse mo mo shebile o reng wena ka tabae hayi mina angibone inkinga or yini mama wena awusangithembi wena awubona inkinga umuntu omdala reason being akusinkinga ngoba mina umntwana yimi ngoba ngimkhulisa so nanoma uzama wadonusa lana azazoklina ngepaint kubonakala ibonu akudonusela aklina la awuboni kuyinkinga angibheki nokumbhe angimnaki nje nakathi so umuntu nanoma uzama aklina bathi ugcobisa ipolish ula phambi kwakho emaphakathini isibunu sakhe sibheke side lakho awunyeke ube nenkinga like bheka my sister uzama mekazoklina la hayi mina mele ngisukume mina mhlambe ngimnike ispace aklina cede hayi ukuthi manje uzoklina nami ngiloko ngihleli kahle ngiloko ngibhekene naye ayikho kanje umama yena nje ukuthi yena mhlambe asho ukuthi akasangithembi so mothomolo eyawo ezama ebile udula una attitude for wena how respect awuzama waweza njalo like ufuna ngenzeni because mengihlezi ngimuza ukuthi mothi ngathi ngicepe ngisicokile ngicokeke because izimpahla enginazo ngenze njani okay siza le yenza ukuthi wena udelela umama endlini makathi clean apheka wena ungafuni isuka yenza ayimdelela like ngisuke ngifuna ukuyenza so ngenze njani because uyangenzisa ngiyenze then yini engiyifuna ukuthi ngiyenze futhi wena awuthanda amabhodo mama nokupheka nje awufuni uyazenza yes ngiyaclean ngezisha then ngifuna futhi ngifuna ngipheke so wena upheke awumthathi njengoma wakho sizama umama ngithatha njengomama makamela pheka ngishenjisane mina nami sibonisana sishenjisane ndini because nami ngumuntu ngiyakhathala angithi nayo hlezi apheka nawe hlezi uclean yes so mutho mula kethi bahali changeisana wena leza uclean nna ke wa tsebe ke na le uketsetsa nako ga ke mkopi ke iketsetsa ke bua phela nyazenzela mina uyazi naye so upheka imihla kusemabhodweni so sizama njengoba umama na communicator wena ngafeel comfortable utine lo utina ngipela ntate especially how clean how we boni into e wrong or maybe ayakithina ke kitine tight bani udula motho ntate udusi no angiyibona into wrong because ngibona nje ngithatha njengoba baba manje nayo ngikhulisile so angiyibona into angenza yona into ngicabanga ukuthi engangenza into wrong so ngiyayibona ukuthi into e1 efana nobaba understand ukuthi ukukhulisile babakho kodwa umfazi wakhe emphathi kahle okay ayike mina umama wami ke bengashi bengazi ukuthi ayina imphathi kahle because bekasangitshela ukuthi into ezincane akasifuni ngisiqobe so kube bekayithekile into engayigcoka ezongifila comfortable ukuthi angibona ukuthi bese ngicokile ngumntwana ngiright bengizoba right so ayike into ayithekile mama hanhle wena ke batla ukuthi ulelo rezama utina dicepe kapa ulelo rezama utina dicepe kanako e wrong and uditina kanako wrong una le motho wa ntate especially maybe ha cleaner isa engeni ska no go tsena bona la le di bono ka mo magafu ke lela go kenya dicepe o na le tsona ntho tse ke mo reketse diaparo ke o na tsona re kotse ditele a ga di rateng so when I feel comfortable go zama tene dicepe yeah ke feel comfortable ke feel comfortable ke mjotsa tlo a ga no o apara ntho a ratang ka se mo choosetse okay mo diaparo ke utlwa motho mo lo uzama go yena tena ntho e ratang ya but nna e ke sa e rateng go uzama go re ha o qala o tonosa mo mofatsi so bona la di bono motho wa ntata dutsi and motho wa ntate o nyetseng high sharp
Okay, manje siswena bacabanga ukuthi ngenzenjani because yazi mina bengicabanga ukuthi ngoba bami wena bothi let me tell you something mina ngizokutshela iqiniso siswa uyabona lo mhlaba lo siphila ku umhlaba okhuwele siphila nabo baba abakhona ugrape abantwana elingibona babathwethini emhlabeni wamanje abo baba bayakhona ugrape ingane zabo zegazi so into engiyisho I'm not saying ubaba ngagrape but asazi ukuthi ubaba makahleza kubhekile ufilani ukuzizwa kanjani makaloko abona ibhunu zakho emuva mawuloko uclean ngoba umuntu wesilisa enesikhathini samanje uyazi ukuthi izinto eziningi abantu besilisa bayaziyenza ebantwini besimame bese babe nama excuse ukuthi angithi biyena bekangithemta ngibona ibhunu ngibona ini so mina ngiavoidele ukuthi ugqoke igcebheke kushuthi ubaba akubheke ngendlela ongo uzabasini into engiavoida kuwo ukuthi wena uclean umuntu wesilisa ahlelela oshadile ugqoke igcebhe kodwa mawuloku uclean uye gobe phansi kubonakala indono yakho yabona base kubonakala isibunu sakho kusuka kugwenye into engingayithandisisi so bengifuna ukunderstand ukuthi lento le affecta umama indoda yakho uyazi ukuthi yena makazothi kuwe ungaloku ugqoka so endlini especially indoda mayikhona ngifila kanjani yeah understand okay yes so mina khona into engimangazayo la sisi ngoba uyazi umama asendlini ukuthi bengimgezisa aye esikolweni amncane ngimgcokisa ahambe ngimkhaphe aye esikolweni yini eseyishintshile manje baba ngisabuyela epointini yami umuntu omdala ukuthi emhlabeni wamanje siphila emhlabeni okhuwele siphila nabo baba abakhona ukugrepa ingane zabo abo malume abakhona ukugrepa ingane zabo abo so into mama avoida ngongwane wanacetela ayentezwana wa understand so wena umuntu omdala ngisakubuza lento iright ukuthi usisi aclean la uloku ubona ipaint yakhe makagobile ubona ipaint yakhe wena ufila comfortable ukuthi mawuloku undlula uzama uphansi ubona isibunu sakhe emuva hayi mina angicabanga ngaleyo nto le ayifiki nokufika nje emqondweni wami ngoba angikho kulezo ngqondo lezo singabantu besilisa asifani namenhliziyo yilento engisho ngithi abanye baba nya anifani kodwa umfazi wakho sekayasaba ngoba siphile emhlabeni okhuwele manje sekafuna ukuthi umntana kasisi wakhe abe safe ngezinto eziningi that's why abizi street journal ukuthi umntana akakhuzeke angayenzi kanjalo especially phambi kwakho okay sisicela ukubuza umama mina akakhuluma la ayikhulumayo ukuthi yena ufuna ukuthi ngibe safe like ufuna ukungisapha yena ngokucabanga kwakhe mami ubadomisa yena badomisa kuba mama mkhulu ake ngikhona mosinukhamba ngeke ukhone angeke uzukhona ukuhlala nabo mamkhulu angeke ngikwazi ukuhlala nabo mosi ngoba bahlala bodwa makwabo oh my sis oba uthi wena nyeke uzokuhamba uyohlala nabo mamkhulu bakho ngoba bomamkhulu bakho abahlali namadoda kodwa ufuna ukuhlala nomamncane wakho ngenxa ukuthi mamncane wakho uhlala nomamkhulu wami then ngiyahlala ngene indoda endini then ngenziwani uthi kanjani sisi angikala nomamkhulu wami ngene indoda yasephendla ngenzakalani so kuzongena sikuphi lapho so asenze so let's say mina like ni security la ekhaya so mawungekho mawusuka ubaba uhleza available so okusalayo kwayazi abantu ngaphandle ukuthi mina ngihlale ngikhona la njalo so baba ufuna ukungitshela ukuthi wonke umuntu wesimama ohlala yiwani kuzongena abantu bamrape esikhathini samanje angeke usathemba sisona yile nto yabona ngiyabonga umuntu omdala ngiyabonga ngepoint yakho umuntu omdala ngibuyela lapho esikhathini samanje mawuthi esikhathini samanje ngeke usathemba ngibuyela epointini yakho ukuthi lo sisi acline ubona isibunu sakhe emuva abantu bamanje ngeke usathemba isimple into engikhuluma ngayo njengoba wena ungitshela ukuthi esikhathini samanje ngeke uthemba nami ngikhuluma ngale nto le njengoba nawe ngeke umasho kanjalo nami usisi akathayi ukuba safe especially if makwamele adunusa acline phansi wena ubona indunu yakhe emuva leyo muntu omdala mama uzohlala paint yani uyohlala paint phela ungangithathi wrong naye bengithi angithembi abantu bangaphandle hayi ukuthi mina la endlini mina bengikwenzela iexample ukuthi sisithi ngibuze wena kuthiwa wena ngihlala khona ufila hot manje kumele wenze njani ungitshele sisi uthini yes let me tell you something angithi uyenze ubuza mina ithi ngitshela ngiyenze example ngalento oyishoyo mina ibe bathi ngumntana kama ngihlala nobaba bengaziqephezela bengizosiqoka isiqephe kodwa makuyisikhathi sokuclean ngeke ngize ngiclean ngesikete esingaka ithi mangidonosa ngibhekale umama nobaba bahlele phansi ubaba abona ipaint yami emuva bengeke ngize ngiyenze ngoba bengizorespect ukuthi ubaba lo ushadile ushade nomamncane mangizombonisa ibhunu zami umuntu osimame khumbula ukuthi siyadevelop ibhunu ziyakhula umzimba uba fresh ngiyahalisa umuntu osimame so angeke ngize ngikhona ukudonosa no matter ukuthi umuntu wesilisa ungikhulise kangakanani but ukudonosa zabona ipaint my sis but ukugqebheza bengizoqepheza if ngifila comfortable unless if ubaba bekazothi bekazongirape ngenxa ukuthi yena ustopped but zokuthi mangizoclean ngiclean ngento ebonisa ilimuva kwami
ibonisa isibulu ukuthi mangidumisa sobona isibulu sami sisi mina bengiyenze ngiyenze sorry umntwana njengoba enza lento ayenzayo uyenza ngoba azibona ukuthi usave security yakhe mina naye uma mncane Mothomolo ni safe umfazi wakhe akafili somele ayenze noma yini umfazi wakhe akafili comfortable umfazi wakhe wena uthini ke kusho ukuthi yena akazithembi or akathembi mina angazi ngoba simkhulise soyithulo umntwana ukhulela phambi kwethu Muntu omdala ngimgeza ngimdonisa Mothomolo anga uzwezwa ngithusane le batho ba di case engata whereby bana ba ntotsa kine ke dula le ntato ka ngodisa mara ntato ka kena le be semfana o ne nga ntlapisa ke ntate o ngreipileng ka sojwetse ke bua so Mothomolo ke khalmela o sika a ska tlina a bontsha di bono tsa mo fatse ka ba ka ke se ke tibile di cases tsa bana ba reipileng ke bontate ba bona Mothomolo ka ba ka la ntho o ibua Mbontate ba khona go ipa bana bona so ke tsaya go thusa os ka all means my sis ke go paska no tono sa go pela ntate so ngicela ukubuza ngisesona kusho ukuthi ikhona i-Jewish clean ngicela ukubuza i-Jewish clean ayikho i-Jewish clean kodwa manje umuntu wesilisa endlini oshade noma mncane wami ngizorespect ukuthi hayi ngeke ngize ngithi ngigqoke isikete esivele siphethe ngithi mangidumusa ubaba abone iphente emo ngezindoda kama mncane wami khumbula ukuthi sengiyakhula umzimba wami uyadevelop ngize umuntu esimami ngiyakhula emzimbeni mina wena baba ibona into right athi Mothomolo mina angibone into right ngoba nawe uzolingeka ngizangifuna ukuthi ulingeke I'm sorry and umfazi wakho uhlele nawe isikhathi uyazi ukuthi ulingeka kanjani yeah understand uyazi mhlawumbe ukuthi wena namhlanje lisaseyang bawuthi makathi athi bowulingeka wathi bakimsebe bawo wathi bake mina ngingazwa ukuthi why angangithembi ekubeni ngihleli naye isikhathi eside kahle baba wena kahle kahle inkinga yini manje sorry kube umntwana ufika sekangabi lapho bezo understand ufika sesemncane lo muntu okhuliswa yimi naye hayi ukuthi angithembi baba ngithi unganilingeka umuntu omdala manje ukhalela uyithi senze so yini into ngomama makathi usisi makathina angacepeza kodwa makathina akagcoke into right title in if now ukhona mawungekho angabonisa umama uncane wakhe iphedi akuboni nale kuthatha mama hamu wena mawungekho angabonisa umama uncane wakhe iphedi athine uzomncane bonibuni azaphume ngebra umfazi indoda eshadile umfazi wakho naye usana ama feelings and ufika insecure nami anyeke umuntu omdala ngize ngishade ngizoyeka ifamily member yami okumdala wami ngubani azogijima ngamabhana amaphedi kwami akekho umuntu ongayijabulela lento le nanoma bangathi ubani uphuma kuphi masingabantu besibamba ukuyiseke kuba khona mangithi ukuyiseke uba iseke ngenxa ukuthi uthanda indoda yakho nyamcabangela uyazi ukuthi ulingeka kanjani so mama makasabi ukuthi ubone ibhumu namaphenti emuva uyazi ukuthi wena uwiki kangakanani enokufikela kanjani so leyo muntu omdala nama ngipromote umntana kamamncane kamfazi wakho umntana kamamncane kamfazi wakho mkhulisile kwakhonela so wena uthi umuntu ukhalela ukuthi angagcoki kahle makathina makhona mekathina angihlali kanje ngibhekane naye athi angantate ngibona ke ngibona wena basamshebi mekazoklina la athi ngiyaqhela amithi mekathine ngapha angengihlale la aklina lapha mama usemkona akhona ukuba bahlale soma umntana adunuse akline phambili ba ninihlezi wayenza nje uyadule uyayenza baba manje waye uthi mara siyasukuma angithi simnike ispace sihambe kwenye simnike iroom kube huye operator baba makuyayenza lento le musi so why manje why because mina ngithanda ukuthi ngikuvikele kodwa wena yabona lento le so umuntu omdala ngicela ukubuza mama ke ukuthi baba lili viewers discourage ngelelo baba ngento engekho ngisaphinda kuwenze ukuthi umntana niwena nobaba nihlezi so abe busy yena la aclean nibona ipaint ngiyibuka inwenzeka angada futhi angada kasokhela angisha because of yabona ukuthi ngithethe laphi so manje meyenzeka mina ngisuke ngibheke yena mina maka amehlo umuntu omdala ubhekile maka ngiyabona ukuthi cameling light yabona amehlo yenye into enjalo lalela yena ubhekile maka ngiyabona ukuthi icamera nayo ibhekile nanoma ngubhekile ibhumi ngeke ngize ngihlele ngithi angiziboni kokanaye umntwana ubhizi lapha thina sinakanga umntwana thina sibhizi sithu sokwenza zethu nane kukuba mayisisi nekukuba uyishwaka kahle mfolo imgoko bethu handa dali thing fan ukade na short la ukatunusa ke short hayihlayisi paint maka uto tena siaparo fela so ngawutunusa sibonse ntate paint musalwa le teng ha feel comfortable ero ngena ke batle le go thibele nna nnete ke rata ero ke ntwa motho a ke hano a ke hano le sekolo na maka ke monno nyetse ngena na msadi ene msadi ha feel comfortable
wena ke beza manga awuklina usikabonisa di-paint zawo so uzwana umtata tshwantse babona ukuthi ne-paint epink awuklina awuthinosi atshi uzama le nna ke le sone so kusho ukuthi manje mnakaklina mina vele ngiphume ngihambe mina ya ngamani ngiyakithi wena uthi ku-right awukunankinga ngiqeda mara bekushisa-ke kenziwe njani mawushisa kwenze njani okay noma kuthiwa nginayo imama owanginabo mengathiwa ngiyakhumula-ke ngiba nginyasha ngenze njani uhlale ungqunu phambi kobaba ngenzeni nathi nyasha ama wena usitoti wena manje usitoti akho sitoti nyasha kuyashisa so kumele ukuthi kundoda yamamncane kumele ikhethe umdala kumbula bomdala izinto ziyachange uba noboya phambili amabele ayakhula ibhunu ziyakhula everything iyakhula so ufuna ukuthi ubaba leyo change wena uhlala ungqunu ayibona ndata shebele maboya ndata shebele matswele ndata shebele dibhono tsa gago ana nolwale montlung akitse angiyibona inkinga ngibona akwazi ukungeza sizama ngoba usumdala manje and usunama-changes amaningi ngicela senze somuntu omdala asibizeni nje abomamkhulu bazothatha usizama bazohlala naye ya lena ne ke prefer uyi-one ba-changisane bomamkhulu problem ko akina transport ka batho hayi ke tlo thusa nna motho mola ke re ke tlile ka street jana tlo thusa a o zama ntho go tlo yetsang gona ko go tlo dula le bo go tlo bitswa family meeting ha o bitswa family meeting le dule kaofela le be family o bone go tswa jang because o no dula bo mamkhulu ba o se tlo ntse le blue wena o ka dula mo senang banna because of ungiphile kelelo ya wena ba dula le bo mamkhulu bana bana batho bontate hayi kinkinga ngithi kuzoyena ehlala lapho mina ngihambisa usela nendoda yakhe yes uyabona ukuthi wena wabona kusitoti wena zama tlolela kusitoti sekukuye-ke lokho no umntwana akekho sitoti noma uzama ukukuchazela ukuthi ukhuliswe yithi thina babaleka ubaba ukukhula nomama yes mara emhlabeni wamanje umhlaba usile mara umntwana angeke size sazi ukuthi wena ucabangani ma uloku ubona isibunu sikazama emuva mina iqiniso ngiyayithanda muntu omdala nanyeke ngize ngijike into siyakwazi ma ukhuluma kodwa ewuyicabangayo ngaphakathi asazi uya angaqebheza mase kufika lapho kushuthi bakagqoka i-G-string uzama wadonusa wahlina phansi uyibhekela le-G-string bese uthi bengihlelela mara bengibhekela ayikho into oyikhulumayo umuntu omdala ayikho umuntu omdala ayikho mina kahlomphole ibikoko bese umuntu omulayo awuzama wena kahlobisa bomamkhulu bawo utlosiya mama nice angeke ngihambe uphela sekibona kusitutuka umama kuzama yena usale nendoda yakhe la angeke ngihambe ukuhamba khona ayanahambisha usho bani because laba abanye ngibajwayela ngende futhi ngeke ngize ngiqalise manje ngibajwayela and what if bamtreat-a kabi then uyasebenza siza wenza ngempilo ngisebenzi wenza like uyenza ngumuphi nombamba angisahleli usahlele ngoba awutholi izinto nje uhlele awutholakali umsebenzi okay lava I understand lapho wabo so umuntu omulu akunankinga for wena nomfazi wakho nibe nepeace ithi senze so uzama uzeza ngokuvakasha umuntu omulu akhe utataka ya lena prefer achak alodlula libo mamkhulu babango washo usoya mxosha umntwana vele kahle angimxoshi baba uye omele asho ukuthi xolo mamncane nawe baba ngicela ukuthi ngiyovakashela le umamkhulu kuphi aphume kuyo hayi ukuthi thina simthathele amathini uthi yena akafuni ukuthi angahlini angagcoka ipaint uthi uzama yena ucomfortable ukuthi wena uhlezi ubona ipaint yakhe makadonosa so angazi even if angagcoka ipaint kushuthi uzama ukuthi nanoma donosa wena uhlelela aklina kunankinga usho njengoba singeke simphoqe mama ukuthi ahambe yes uthi uzama akasamindi makushisa angeza la angagcokanga uhlalela wena ndoda yena kwamnonkinga naloko mina mothamul ngoba lwena ngakustota untana cha ngakustota awuna nkinga yobona matswela manasa angeke ukukhulisa umntwana kusasa wena umntwana sombona nje laba abayenzayo laba abazela abantwana bethu bababona njengabafazi bona abantu laba barepambana uthi ngabo laba abantu barepambana yabo-ke yibo-ke kumele isigwebo sentambo sibuye hayi asisana ndaba nesigwebo sentambo abona abantu la yilwane sesiyayilungisa sila yes mele asibuye ngoba kunjalo akunankinga kodwa sila usizama sibiza i-family meeting kube right kubizwa umamkhulu usizama hamba kushiyena mama ngiyacela mina ngicela ukubuza into eyi-one wena soyamxosha umntwana angimxoshi baba ngiyenza i-protection yakho zama wena ufuna ukuhamba wena baba khumbula ukuthi ikulukisi khumbula ukuthi usizama umntana kasisi kamfazi wakho and umfazi wakho if athi manje sengifuna ukuthi ahlala nabo sisi bakhe une right
une-right muntu omdala ngoba ngiyabona ukuthi uyalwa and awuboni into wrong ezama yenza shuthi wena ujabulela ukuthi uzama makushisa athi yena uzohlala angcono la esofeni uhlale nje nozama angcono yena angcono sisi ngicela ukubuza la meke uthi wena uzoyenza i-family meeting nayo izoyenza i-family meeting niyenzela i-family meeting ukuthi mina ngizohamba la uzohamba kahle sisi siyakuthatha futhi ukuhamba ngihambisha bakunala ngiyakhona cha yena meka angafuni ukuhamba ngeke ahambe yabonathi ngiyangizela ngizokuthatha yabona umuntu bokumele angitshela ukuthi ngicela ukuphumele kwami ngifuna ukuthi uhambe nangulo baba umama ngeke umama yena mama walunga mathatha umama mele ubaba mele amtshela ukuthi aphume ubaba uunderstandayo ukuthi umntana mele ahlale esofeni angcono le ndaba iningi ubaba uunderstandayo ukuthi uzama mele akline phansi le bad attitude kimewa badam ukuthi ungwala inalibothatha taba everything tshwanetse bentata ke understand ukuthi la mama hey nna gore ke lady blue ke tla gogola ke be ke thola ayigugulo sisimari lo mntwana lo umthatha njengoba ngubaba kuye ngi-guidance yakhe ngi-protection yakhe umuntu omdala ngiyathanda lokuthi uyi-protection uyi-guidance mara ngi-avoidela ukuthi wena makaklina ubone isibunu sakhe agobe phambi kwakho isemuva akline leyo i-wrong and manje uthi kimi yena makushiswa akanandaba uzokhumula abe neyikhethe ahlale phambi kwakho aneyikhethe sekakhulile mgcina mncane manje ukuthi ubukeka kanjani sekamdala manje ikhona into ebuhlungu because namanje ngingakhumula khumula Sophie sikubona khumula ke ayithi ufuna ukukhumula sikhumulele sikubona ke sikhumulele wena ukushuthi uyayithanda i-freestyle sikhumulele za okay umama yena nakangitshela ukuthi ngiba nqunu kwakhe ufuna ukuthini ngoba into kumele ngiyenza ngithi ngiyaklina kwakhe ngibenza into kumele ngiyenza ngithi ngiyaklina anginandaba ukuthi ugqoka ini maka mawuklina ke ungavelisa amapenti hayi maka it's up to her ke leyo ngifuna manje soyahamba uyaphi manje mama bayethu ungahambi phela mntwana asikuxoshe thina mina ngeke ngikuxoshe la mama la kukwami la ngeke ngimxoshe la kwami so yena bekafuna uzozambela ulele uzama manje angifuna ukumbuza ukuthi uyaphi na yabo mthomo lebeyawo nathatha abana lento makazana uyaphi vele ngiyahamba ngithi mama uthi ngihamba ngiyahamba wanje ngiyenzeni mina angikathi hamba wena uyafuna ukuhamba noma ufuna uthi ngihambe kwakhe so ngiyahamba ngenze njani uyafuna ukuhamba wena na angizange ngithi ngifuna ukuhamba naye uyangixosha ukuthi ngihambe when are you willing to sacrifice umshado wakho ngenxa ukuthi mama uthi uzama ayohlala nabanye abosisi bakhe wena uyavuma ukuthi umfazi wakho kushuta ngayishiya leli khaya ashiye wena nozama ngoba wena uzama ngapha yena mengabe sekakhathela ukuhlala la well mina anginankinga na kusho ukuthi i-decision azithathele njengoba ayithathile umfazi wakho ufuthi umfazi wakho njengoba uncenga uzama uthi if uzama ngafuna ukuhamba ngami umfazi wakho uthi ucela uzama ayohlala nabamamkhulu ngoba uyabona ukuthi kunama conflicts amaningi so wena uthi ku right ukuthi nanoma umfazi wakho angayifuni lento ukuthi usizama ahlale umfazi wakho makangangala athi akasayifuni lento kwenzakala ini mina usisi ngasekacabanga ukuthi mhlambe afuna ukuyoshaywa umoya angeke ngimvimbe i-decision yakhe njengoba ngeke ngimvimbe nomntwana nekathi uyahamba nekathi uyahlala futhi angeke ngimxoshe so yonke into umuntu uyenza ngentando yakhe ngokuthanda kwakhe ukuthi uthanda ukwenza ngesikhathi siphi hayi ukuthi sikhethele umuntu ukuthi kumele ayenze ayisizama mele sibize family meeting nendaba too much omo emela ntata konhlungu ndayibona mama ngizamile kwale namara na I'm nothing aribize family meeting ukuthi umuntu ubize bomamkhulu bawo naketha ibiza ke leyo family meeting sisino musisi ke leyo mina ngifuna ngendawo nendaba zama meeting mina ngizengase nawe kanjani sisi mina ngizengase nawe hayi ke nama ngisangizokasa nami nayo izokasa yiwani nefamily yakhe indlu yakhe lokho alright une right vele indlu yakhe mara mina yama meeting angizingeni so akayindawo umntwana wayithola delete ngwana ngithomulo sosikathemba nina ngibona ngathi ngimfakela ipressure ukuthi kumele ahambe la endlini ahambe kanjani la akayohlala nabomamkhulu kancane akathandi angeke simforce baba wayo wasekunale text I understanding mina ngikhule ngokuthi umntwana umnika ichance azenzele into ayithandayo elifini ibunu makakline emuva kunalo ibunzo umntwana mos ibunzo umntwana nyapha ibunu inzo umntwana nanoma na 28 years makabona uyitshwara ka pele wa uyitshwara kwa motho ke tshwere matsoho waka ka bua ka dibono wa imasaja ke tshwere matsoho waka mama ho wa bona ke ntse ke bua gona le ntaba ka street channel ga ibana mihlolo ha guys wa mo emela wa se mo se street channel ga ibana mihlolo modimo
awuhlise nankatsamaya mind mara ngicela ukubuza into eyi-1 dala ngimgeza ngizigcobisa le ibunu ngimfaka ipaint ngimnusa esikolweni ngiyabuza baba but manje sakamdala ukuthi ungayenza le nto le and for sake yakho umdala le ngaphandle hhayi la echarity mara motho mo le ntho tse di too much ibaby oil dala ngiyifaka la emntwaneni ipowder dala ngiyifaka eyibunu nakuphi why manje sekumele ufaka i-baby oil ne-powder ey'bunini zakhe asasemncane manje ukhulile lo muntu una-28 namanje usesemncane kimi so usesewumntwana namanje ungamgcobisa i-baby oil ne-baby powder ey'bunini njengoba ngakho noma ngaba na-50 mina ngisaphile uyoloko awumntwana kimi uyohlala umntwana kimi ngangicela vele ngangicela amethi kucela yena hhayi ukuthi yimi engicela ukuye ocelayo ngwana akake kowena njengoba athi uzohlala makashisola uzohlala amatonatoni uthi wena awumind makulosisi makangathi kuwusiza baba mgcobise i-baby oil manje lese une-ikade angani noma thi ucela imasaji athi umntwanami angithi she's my child ke ngwana o iswa mosadi wa gago ntho o ibuang motho mone mara kimi umntwana uyohlala awumntwana and awumind nanoma manje ashise so wena nanoma manje bathi uyashiselwa njengoba bathi uyakhumula manje anginankinga mina sobona kwayi-emi akaka umuntu amubona uthi wenahlezi ukuvuvukile masikhuluma ngomntana lo mgcobisa i-baby oil eyibunini ugwayi lakho uyavuvuka cha I'm feeling next umntana kiphela ke ngwana oyiswa msadi wa gago yeah batho ngausi mina nginazi nize ngani ngibalandele ukuthi bazongithathela uzama thina la ngoba akangibameli une-bad attitude baba lalale wena umenzani ubaba ayikho into engimenza yona ayikho into engimenza yona njengobaba as always ubaba umkhulisile ngekafuna something ufuna imali okay ngiyabona ukuthi ukhulisile maka masikhuluma ngale nto e-baby oil neyiboni igwayi yakhe iyavuka naphela batho ba baolela tse ba lady blue straight ke straight nine ke bua ntho le straight ba nketsa mosebetsi wa ka na ona ntho ke tshabang ene motho mo ntse ke tsho kwa ya e dula e gugubile ene nna ke kene mo motho le sharp motho mo le sharp bua ka di buni le baby powder so godile ko pele wena nithemene ngeke azange wangibheka angithi ngithole ungithole mnoko ngihleli phansi manje sesiyasukuma manje ngiyaqala ukuhlwa ntho eyo wena awuyitseba ke bathi ngiyaqala ukuhlwa ntho yakhe ngiyaqala a ke batle batho ba re ke hlaza ntate ke batla go tseba wena motho mo kwa ya hae dile go yaqala yetsala akitsebi oya mhlali ngaka fe wena awuyibonanga ngoba bengihleli esofeni angithi ngiyovimba umntwana ukuthi angahambi angithi nina ngifuna ukumxosha so ukwatini ufuna umfazi wakho akayazi ingaka mse uyazi kahle ukuthi sekabona nina sekashintsha istatement uyazi kahle hawu wayefuna ukuxosha umntwana umama mina uyenza ngathi akayazi indoda yakhe ukuthi njani indoda yakhe ubuyazi indoda kuhlala nayo uhlala inje uyasho ukuthi ayikakazi bengaka akazi ababehlala ingakanani bengakanani wena usitoti ufuna utsola nje nse kuhalala hayi ngiyabuza hawu wena wenza kanjani uyazi kanjani ukuthi mama uyazi indoda yakhe uyazi kahle angithi uhlala nayo indoda yakhe ndini angibahlala bahle bonke Pathong uhlala bahleli bonke uyabheka mas uyazi ukuthi indoda yakhe ihlala ivukela akaboneni uhlezi ubonwa yini mama umntwana uyabheka kanje mama wayuthana ngibu akona mathanda kwathi yo mama ikine ke fihlile tabe mo ke e batla wa muhla o sorry mama uye o watseba umonna hae o dula o yazi ukuthi indoda yakho ihlezi ivukela meaning le hantse atonosa a tlina motho mo lo mo fatshe ntsa bontsha monna o seboni watseba go lena matsi ba ntate dula tsona wetsa dintho tse ka di-intentions bane wa tseba if o tseba ntate o dula a tsoetswe ke eng o etsang gore o clean o bontshe ntate ayikho into engiyenzayo ngisuke ngiklina so ngisuke ngibhekile ngisuke ngizibonela nayo yes motho mo lo manje akusukuthi yimi mina wabona wa usabatla ngwana wa mangwane wa motho wa tsamaya is it because of friends a clean ukhaza ke dibono and o go dula o phonyetso o go wena kwa ya utula itsuwetso ka bakala so tshole no isa ka mabomo manje uthi uhleza aphonyeno mara ungitshela ukuthi mawushisela uzohlezi ungaqokanga uyabona ukuthi nawe ufuna ukuthi baba yini akwenzeni wena kahle kahle manje sisi wena bofuthi bocamsi ngenze njani mina bengicabanga ukuthi uhambe uyohlala nami nana ngisho ngihambo awuboni wena ujabulela nje ukuthi
angeke uyiphilise nature uyabona ubabuzwa kanjani uyazi why alwa uyazi ukuthi why alwa ukuvukelwa uyazi ukuvukelwa yena abaphezulu uyazi why alwa ukuvukelwa inature. That's why ke uthi lo mama akunankinga lo mntana lona ananoma angagcoki aclean manje ukubona isipunu sakhe uyajola sisi hayi angijoli. that's why yena hayi anginankinga because people ujola bozo understand ukuthi maka ngikasethi into somunne ngwamotho ngikasitsuli but awujoli lazo sinataba le ntata bona magagwa ka momo ga go ntse ba go dula tsuwetso ntata ska ntata go vukelwa inature mutho mole go le ntse uyambona ukuthi umntwana akana problem umntwana akajoli akazi next ngumfana so uzobonana ekubena ngazi so ufuna umfundisa uzobona kanjani angithi uyosho ukuthi uhlala unjalo wena mina manje angayinothi ntata into ngaba athi ukuvukelwa inature uthi inature ma uhlezi uvukelwa wena umuntu omdala hayi cha kusho ukuthi kuyazenzakalela yiko ngithi it's nature kuzenzakalela makwenza fika ngaleso sikhathi masikhuluma ngeyiphunu nama baby powder ubheka bani manje beka umfethu ubambe kuphi why ningambuze so ufuna ukuthi kuthi naye bheka ume kanje ume njengami why yena ukuthi akafikisa ngizandla la ayibamba kathi ukujume so wena umuntu omdala bozingwaya phela naye bozingwaya angeke siphoze njengaye nami kunephoze ukuthi bounce ume so angithi manje umuntu omdala wena awume ufreeze ngixoxa nawe uzibambe so ukuthi uyivale lento okay mntwana ukubuza wena ubone kanjani ukuthi mvuke ubone kanjani kusho ukuthi nawe ungibhekela ungibhekela ngibheka kanjani mina umuntu omdala ngisebenza mina ngibheka yonke into mina ngibheka nawe uyahalela wawufuna hamba ngihalela ini wayubhekela omdala uyabona ukuthi uyamsukela mina mara khuluma nami ngithi wayilalela ke mina umuntu omdala wamzokutshela ngithi ngisebenza ngabantu so mangimela phela ngibheka yonke into oyenzayo ngibheka ubuso bakho ngibheka izandla zakho ziyakuphi njengoba benyile angizobheka naphansi why ubheka ngaphansi ngenxa yokuthi so umntwana manje inkinga umntwana amekabheka ngaphansi kwebhaki ekubeni wena uyakwazi ukubheka mina ngenza umsebenzi wami kusho ukuthi nawe kumele anguyenze mongafuna omunye umuntu ayenze mina ngisebenza ngabantu mina bebonisa umama ukuthi masikhuluma ngebaby powder uyavukela bekhuluma ngebaby powder wamaso wazi ngwaye buzi ngwaye ngisuswe isandla sakho sengisa lapha phansi ngoba buzi ngwaye ngaphambili uzihwapha hayi muthomola yonto so mama ngoba sona family meeting ngiyabona ngithe aleni simkhulu mama mekafuna ukuhamba angahamba ngiyaqala ukanto akithi hayi mina ngiyayeka le ndaba ngiyahamba mina usabe iqiniso mafuna ukuhamba ungahamba yekela umntwana ahlala umntwana mekafuna ukuhlala akahlala okay kusabe iqiniso hamba naye vele uyazi unereason ukuthi wahamba naye asamuthomola unalento esantuli handle batho ba ha ba soka ba robalana nna ke sebetsa ka batho na kontelle muthomola ne ke a ditseba dintho tsa batho ke shebe motho nna because of ke sebedisa ka di cases so too much first of all bona lwana ha ka ke bona tse ba magwang ke tsa so ke ngwana ke mo hodisitse ke mo ke la na le 16 so muthomola o bone la bichu bitseng kwena ke bone ntse ka baby powder tsa dilatsuelwa a engwaye ka di bono ngwana o itse yena a ka nna dula le naked mo pela ntata na bothata so you just ang tshweka batho ba wa bona go ba stout ba litsu ba tseba go ba etsanda sa ba ka sala ba litsu motho mo la skis mama e re retsa so re bitse family meeting a ke tsebe go ka gona re fa di number tsa bo osi bao ene ba tla tsho bona ba available ne re ba lati ba tlo ka osi phela mo a re fitla re tla be re sa botse re tlo tsamaya le osi ha re go mo go tsamaya ke tla le fa tsona guys nna ke a tshepa la bona o ntho e tsalang keng a sa keng na re sa tseba ntho tse tsalang mo lefatsheng keng bana ba go bala didi a ke tsebe re tla ba go balana o ba etsa eng o ba fleta didi boy le batho ba bo mangwane ba bona go ngata guys ntho e tlotsala no re ke thuse mami mo ke tlotla neng ke tlo fonela bo mangkholo ba ngwana o today then re bone go kopana le bona neng ba tlo gona mo nkane guys ke tlo make sure ngwana wa tsama bana ke bone o sto utaholo le lona le ikutlwe se bitse ena ba tla dula le naked ka re kere a re ntate o dula ponyetso ka mo ha ke mo jwetsa gore why a cleana ka di panty mo fats a re yena o feel free ka mo ntate o re yena ona ke mathata ke ntse se ngata guys if le wena mme motswadi mo o nkile ngwana motho dula le ena ene o fa mathata o se ka le bala go blue teng kopa neng follow ko Instagram di TikTok Lady Blue 080 # yes baby motomolo ke la rata guys and I'll see you in the next episode yes baby motomolo a ke tsebe ne ke kopa re tlo bua o tlo re fa di number ke a kopa mama sure